Hamua kadongan totu makobasi pertanyaan dohita di mingguan jala di hurianami mulai hari Selasa adong na masuk jam 4 adong na masuk jam 8 sahak rodi hari Kamis adong masuk jam 5 adong masuk jam 7. Jadi jamita dihita di pertanyaan di mingguan imas yang Kolose 2 ayat 6 sahak rodi 10 sia. Totu di pangaradio tak kadongan situan ang perhalado sa luhutna nungata jaha. Godang na mangurupi hita ipola, songoni nang jamita pertanyaan, songoni nang akka video-video YouTube mangurupi hita, laho pasahatot jamita di tonga-tonga ni pertanyaan tak. Jadi marhite videoon, ubay kami sautik masukan di hita, manang kontribusi, laho mangurupi hita, manggohi manambai bahan-bahan naungadong taparade. Totu nungata jaha turpuktai. Mulu mangarade hita jamita pertanyaan dan mungkin betong sadarion jahota baru jamita honotta anon. Nungai kota parade piga-piga ari andorakso marjamita hita. Di Kolose 2 ayat 6 sahak rodi ayat 10 sia nungata kastaida. Inti pesan nanaing pasahaton ni Apostel Paulus. Tarajumi ma Apostel Paulus na manurat suraton. Nakpiadong piga-piga na memperdebatkan isi doa selina alai pesan-pesan dohot poda pangajarion ni Apostel Paulus. Boido dapot tita di suraton. Jadi boido dohonota ya surat natu Kolosion ima surat namar haroroan sian Apostel Paulus. Tujuan poda naneng pasahaton ni imana nunga takas di huria na jongjong di Kolose di TKI godang aka ragam-ragam ni poda haliluon poda na sositong hombartu ha porseaon ni halak Kristen halak nang porsea naong pinatolhas tu nasida sian aka parbarita nauli naung di jalo ni nasida. Poda-poda haliluon nalaho manugihon nasida manadikon haporsiaon ni nasida nasitong di bagasan Kristus Yesus. Jadi nungai terboi idauta arah ni jamitata arah ni nanaing si barita honotta marhite-hite jamita di nagodang poda nagodang akka ajaran-ajaran sesat diragam ni poda nalah manugihon akan naporsiai manadikon haporsiaon nasitong di bagasan Yesus Kristus aha manarumikot sian nasida ima marbenget ni roha manang marhaporsiaon natugu akadongan lomodor hatta menonton sepak bola Inggris yang cepat dan menyerang. Alai lomodor hatta muse di sepak bola Italia yang sistem bertahan. Dak pola godang menyerang, bertahan, tetapi dalam bertahan ini mereka mempelajari satu seni bertahan dalam sepak bola. Di kemudian hari dalam sepak bola, dang be fokus tu na menyerang. Taktik menyerang. Rekod do memangi. Alai taktik bertahan, seni bertahan itu sangat penting. Seni bela diri. Nah, bukan seni menyerang. Taktik menyerang itu penting. Tetapi tidak kalah pentingnya seni bela diri, seni bertahan menghadapi serangan. Boido hita marsiajar sian teknik-teknik di sepak bola. Seni bertahan. Taktik bertahan. Nanaing podahonon ni panurat tunasida di Kolosion ima dalam gempuran, dalam serangan, dalam berbagai ajaran-ajaran yang tidak murni, yang menyerang, yang mencoba memisahkan engkau daripada ajaran yang benar. Satu-satunya yang harus kita pikirkan dan fokus kita adalah bagaimana tetap setia. Tugas utama kita bukan untuk menyerang ajaran-ajaran yang ada. Tugas tak
lang holan mandok diandak sitong, nyandak sitong, lenggandui, record dui. Alai nau perlu bagaimana membentengi diri. Bagaimana di tengah-tengah ni hamaulo ni, di tengah-tengah ni godaan ni tetap setia. Hop marha persiaun. Sebab kita tidak bisa membatasi ajaran-ajaran yang ada. Kita tidak bisa melarang ajaran-ajaran yang ada. Apalagi di era kebebasan saat ini. Dan juga tidak baik kalau melebeli ajaran yang sana sesat, ajaran yang itu kurang baik, ajaran itu tidak benar. Mungkin dalam penginjilan kita harus sampai kepada hal itu. Tetapi dalam khotbah yang paling utama kita sampaikan saat ini adalah bagaimana membentengi diri. Nah dia udah boy urus itu. Unang fokus kita mengurusi dihalakan. Manang unang fokus kita tu nalaho manegai haporsiota. Molodung do hot haporsiota. Tugu jalata kas panandayota di debata di Yesus Kristus di podanang tajalo pos maruhamu amanginang. Sedia godang peterpaan serangan ajaran yang palsu manang nasositong hot dohita atong ahadu si Pauliotta na parjole haporsiota do dirita do untuk tetap setia. Jika ada orang lain yang tidak setia, alanya keajaran-ajaran yang beredar begitu banyaknya godaan-godaan, diriku harus tetap setia. Au ikut tok-tong do marbengit ni roha. Ala ido inti pokok ni pemberitaan ni turpukot tu hita. Buasa hita ikon benget. Ala nunga tanda keutamaan Kristus. Sasitong na di umur ni haporsiota naung matoras. Dak pola be ikut sukunot tu hita ahado keunggulan ni Kristus. Ngay kota kasih di hita niyan. Ala ni de benamar haporsiau kita tu ibana. Ala nang taboto do di bagasan ibana di palua hita. Di bagasan ibana do hita mardomu do debata. Jala di bagasan ibana do di gohi saluhutna. Sakap ni debata. Sakap haluaun na tu hita. Dang be sasitong na di nong matoras haporsiota do umurta. Tang pola birikok benyat sukun-sukun wasai pilito Jesus. Ngatain dehon jot-jot. Pilih Jesus dongaki. Tahap persyai. Sebab hanya di dalam dia rencana Tuhan Allah terjadi. Untuk kita. Lautu kita. Alanido diturpuk tahun. Adok pe poda-poda haliluon. Jaladang terbaik kita. Melarang. Dohot rupani mandok. Unang adok kamu akapar poda haliluon. Nga maoli ditikyon. Alai. Dan adong nabuhi mengganggu haporsiota. Haporsiauku urusaku pribadi dodo debata. Tungadok pe godang hamaolon. Tungadok pe godang poda haliluon. Angguau ikon. Marbenget ni roha di bagasan hasatiau. Songon debata natoktong satia. Natoktong mangurupi perdalanan ningoluta. Jadi jami tahun dengan dui taboto akapoda haliluon taparsia jari asa menghindar hita siani. Alai nakin naudoki dang pola posisi menyerang hita. Dang pola posisi mengancam hita rupani manang meniadakan, membasmi. Tetapi yang terpenting adalah bagaimana bertahan. Seni mempertahankan diri, membela keyakinan iman kepercayaan kita. Bukan dengan kekuatan tangan, bukan dengan kekuatan kekerasan dan lain-lain. Tetapi dengan iman yang teguh di dalam hati. Dan dihidupi dalam perbuatan. Anggiat mengurupi akka masukanon amanginang. Mau lihat